Чӑваш энергосбыт компани пуҫарӑвӗпе «Подключайся» акци иртет. Нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗччен ҫутӑшӑн электронлӑ квитанципе тӳлекенсем парне выляса илме пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче палӑртрӗҫ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Анна Яковлева ачисем пӗчӗк пулнӑран урама ытлашши тухса ҫӳреймест. Ҫавӑнпа та интернет урлӑ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Ҫутӑшӑн тӳлеме те халӗ питӗ ансат тесе савӑнать хӗрарӑм. Унччен маларах хут квитанцисене ҫухаласран, вараланасран куҫран вӗҫертмелле марччӗ. Халӗ ҫӑмӑллӑнах телефонпа, планшетпа хӑвна кирлӗ вӑхӑтра Чӑвашэнергосбыт пӗрлешӗвӗн интернет тетелне кӗмелле кӑна. Нумаях та пулмасть эпир ҫӗнӗ хваттер туянтӑмӑр. Пирӗн пата ҫутӑшӑн квитанци электронлӑ почта ҫине килет. Эпир ӑна интернета кӗрсе электросбытовой компани личный кабинетне кӗрсе тӳлетпӗр. Вӑл маншӑн питӗ ҫӑмӑл, питӗ ансат. Вӑхӑт сахал йышӑнать, таҫта аякка каяс ҫук, очередьре тӑрас ҫук. Пӗрлешӳ сайтӗнче кашнийӗ харпӑр хӑй кабинетне уҫма пултарать. Логин, пароль кӗртмелле е телефон номерӗпе усӑ курмалла. Унта счетчик кӑтартӑвӗсене пама, уйӑхсерен миҫе киловатт ҫунтарнине пӑхма, тишкерме пулать. Электрон квитанцисемпе Чӑваш Енре хальлӗхе 22 пин кил-йыш усӑ курать. Вӗсене хавхалантарас тата ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен йышне ӳстерес тӗллевпе Чӑвашэнергосбыт компани ҫулсерен «Подключайся» конкурс ирттерет те. Давайте мы приступим к торжественной части, к определению победителя акции «Подключайся», которую проводит Чувашская энергосбытовая компания. Победитель будет выбран методом генерации случайных чисел. Телей кайӑкне 70 хисеп паллипе тухакан абонент тытрӗ. «Подключайся» акци пӗтӗм республикипе иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ электронлӑ квитанцисемпе усӑ курас йышӗ ӳстӗр тесе. Эпир ӑна пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Ҫӗнтерӳҫӗ пирӗн паян Канаш районӗнчен пулчӗ. Тӗрлӗ районсенче Чӑвашэнергосбыт компанин 8 уйрӑмӗ ӗҫлет. Абонентсене акцире ҫӗнтерни ҫинчен электрон почти ҫине ҫырса пӗлтерӗҫ. Парнене те вырӑнти уйрӑма ярса парӗҫ. Ҫу уйӑхӗччен ыттисем те электронлӑ квитанципе усӑ куракансем ҫутӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе пырса «Подключайся» акцие хутшӑнма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.